Halo teman-teman, di video kali ko kami, oh yo, kalian lah lamo ndak nonton prank-prank dari den. Dah tu banyak lo request prank-prank. Oh yo, kini ko den collab jo YouTuber Kota Sungai Panuah yo, Mak. Wih, YouTuber. Guntur, sia namo channel Guntur, Dur? Tri Guntur Irianto. Tri Guntur, ah, jadi di sub, di support konten kreator Sungai Panuah ko, oke? Kali ko awak ni mambuek prank anu, jamet. Din, din, Mbak, din, din. Dur, Dur, silau, Dur, pindah sekuntur lah. Ang tu zoom tak? Enggak. Hah? Caliak bawah, caliak. Oke, di video kali ko kami ni mambuek prank jamet. Ba, kelanjutannyo awak tuka baju dulu di WC, oke? Saya takah artis bana, nak. Terus semua, be. Lah, bon jamet je dalam ko, Bang. Awak tuka pakaian baju jamet, sarawa jamet, oke? Mana baju yo? Wih, baju tali duo, Bang. Cicik lah. Sabar, Dik. Busuak pantek. Antek jadi jamet den. Dinding, Mbak, dinding. Dinding. Mak malu minta tang gawe putar. Iya, ya. Oh, tak boleh dah. Ya, mari kita mengintip. Kalua, koi, kalua. Agiah gaya, bagaya bana kalua tu lah barubah nah di jamet. Kalua, kalua, ang pi lah jadi jamet bana pas kalua ko. Nah, tengok ni, wifi ni sudah dipenjarakan, nah, hilang. Hah? Ah, wifi lah dipenjarakan, hilang. Sungai Panuah ka bahayo mah. Kita yang kedua apa yang Pak Dindin, Dindin? Oh, yeah. Cocok bana, Bang. Rambuik den lah mirip. Rambuik, rambuik. Lah. Lah. Jamet, jamet. Ndak batua jo jamet, Kak. Lampu merah, rancak, Bang. Ayo, takah tu se, Bang. Uncu ndak tu, iyo, Bang. Itulah jadi jamet mah, Bang. Kek anu ko se, Bang. Lampu merah. Bundaran ko. Hah? Lampu merah ko. Cicaknyo, ah, beko lokat. Liak sarawa tu, cakek asli ya, liak ya. Oke, kawan-kawan, demi pitih dari YouTube. Nen viewer dia lah randah-randah ini dia. Viewer dia 200, 300 ini dia. Tu dibuek prank main nak, biar naiak. Mano tahu bisa sampai 10.000 nak. Wih, 10.000 sama jilat. Dapek se pacah sampai 2.000 lah, Mak. Bisa gajian. Etek se caliak. Lah, Bang Monet tu? Hah? Lah, Bang Monet nak? Alah. Ya, nunggu no, batas ambang se lah. Tu nak, kalau laki-laki nak, sembarang se lah. Lah, den rambuik den lah mirip. Ndak, kaluan. Kaluan dah dapek, dapek kaluan. Hah? Yang tapi lo lai, tapi lo lai. Wes, ikut terus. Be entur, be entur. Make up entur. Tagak dah, tu kurang pek, ah. Ndak, ndak ado, no lem, bukan lem, ko. Hah? Bukan lem, pakai lem. Ndak tagak, ah. Ngulu, tapi ngulu. Ba, di muko mancak. Kenapa tu kena piak, bet tagak, ah. Ha. Yo. Jatuah, nak. Ndak pandai-pandai lah. Ayo, kornyek-kornyekan tu. Tu, upload yang tu lah, Pak. Teka tu kan, kan lah jangan jadi amet bana tu. Din, din, Mbak, din, din. Ayo, teka aja, Bang. Teka aja, Bang. Lah cocok rambuik tu. Hah? Lah cocok rambuik tu. Sus lah. Beda lah malu ini, ah. Manga malu lu, Ang? Ayo. Kau nak kabek rambuik je kaja kat di ateh tu, ah. Goyangnyo, Pak. Gak pandai-pandai goyang. Pokok kaki tu dibengkok-bengkokan. Yo, kaki dibengkok-bengkokan. Letoi-letoi bana takah ko, ah. Pokok kaki tu takah ko, ah. Wek, tenang lah. Lah, goyang lu, goyang lu. Goyang. Alah, kata. Anjing. Sama lah nampak. Alah, beko pas goyang jan galak-galak ang. Kok serius bana? Ini lah pandai goyang. A few moments later. Yo, mulai. Di ma banyak anak muda, Pak. A few inches later. 2 hours later. Pati. Anjiang gadang. Ayo, baru ang. Mati dang. Karo gadang ang. Mati dang anjiang. Nan kacangga lagi gigi satu ang jalan. Baru ah. Nah, lah sekian sajo video lai. Lah. Lah, sekian sajo video yo, cuma informasi sajo. Kalau ado iklan, jan dilewatkan, nak nonton tadi. Kau dapek takan iklan tu. Ah, takan iklan tu. Bantu lah. Download sabanta. Ah, iyo. Ini sinan tu kan. Dari sinan kami, ya, balanjo. Semangat. Iyo, balanjo. Dari sinan kami dapek semangat buat video gitu kan. Jadi alhamdulillah lah, alun ado nang gaji lah. Ndak, kalau 0,96 dolar tu bara duit tu? 12.000 nah, 12.000. Tolonglah kan. Oke, sekian dulu video dari kami. Kasih tahu kan, salam apo? Salam sampai duo. Nah. Duo. Nah. Bye. Ikan anjiang tu caliak. Caliak, Bang. Ikan anjiang tu caliak. Buah kalau.